Pamiarsa, langkungan 1.500 usaha mikro kecil menengah ring Kabupaten Buleleng sampun ngamargiang go digital. Para angga UMKM inucap ngawigunayang makudang-kudang platform, website, wiadin situs-situs matumbasan online. Kabupaten Buleleng pinaka wewidangan pinih jimbar ring Bali, madué langkungan 50.000 UMKM. Saking wilangan inucap, kakantenang wau 1.500 sané ngawigunayang makudang-kudang piranti platform digital. Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kabupaten Buleleng, Dewa Made Sudiarta nlatarang, ring jaman globalisasi sakadi mangkin, kawéntenan platform wiadin website sampun akéh pisan kaanggén olih para angga UMKM. Kauningin langkungan 1.500 UMKM punika akéhan rauh saking séktor perdagangan. Rauh mangkin, Buleleng ngranjing kutus kabupatén kota ring Bali pinaka terbaik nasional, malarapan adolan produk lokal. Parindikan inucap taler nyihnayang, yéning para UMKM ring Buleleng sampun prasida ngawikanin pangrauh era global digitalisasi galahé mangkin. Dengan semakin banyak pelaku-pelaku UMKM kita yang sudah go digital, jadi memanfaatkan akses, apa, menjual produk secara online, kemudian juga lewat marketplace dan berbagai media-media digital lainnya. Bahkan dari sisi penjualan toko daring kita dalam program Pela Pengadaan, kita di Buleleng ini termasuk delapan kabupaten kota terbaik nasional dari sisi akses penjualan produk UMKM lokal Buleleng secara nasional. Nah, ini menunjukkan apa? Bahwa UMKM kita sudah mulai memahami, mendalami, oh, ternyata memang sangat penting untuk memahami detail terkait dengan akses digital. Katandané dahat nyokong para angga UMKM mangda digelis maowah ka digital. Nampénin panglimbak jaman, makasami transaksi sampun akéhan nganggén platform online. Komang Yuda, Bali.